Chongbari paimani yagulo phekjaknai manwini baniya khlainairokno kebengwi samung bwtang yago naharwi naitukha Dolai Hangkhorni police. Dolai Hangkhor police ni saktharma bai srang salo Ganganagar thanani police 1 crore 20 lakh rangmarini sidi kran romkha, romjakha khorokbrwi. Koktwma rwgwi saimankha, huijak koktwmani bisingtwi police tangphang Surjokanto Jamatia police ni jawan rokno twiwi checking khlai tongma jorao DL1GC 4808 number ni truck malkhung tei TR01BK 0723 number ni Honda City malkhungno bwthang riwi naituk khutuk khlaikha. Khoknwi malkhungni bebagwi 99 packet ni 1097 kg sidi kwran mankha. Romjakmani sidi kwran ni hatimungrok bebagwi 1 crore 20 lakh rang hinwi saimankha. O patimungo police khorok bwrwino romkha. Romjaknairok wngkha Bikram Debbarma, Supro Bijoy Debbarma, Dhonishwar Jamatia tei Sentri Jamatia. আইতাছি বললেও তো বইয়া থাকবেন ক্যামেরা লইয়া। Ni staff kaisa information mankha, secret information, secret information mankha je duita gari ayang Gondasora side ba ayang oi side theke gari phai tongo, kaisa khe Hyundai City gari, tei kaisa hwnkhe container soi chakka gari. O bisingo illegal contraband tongwi mano hwnwi. O khoborni bittite oro chwng Ganganagar thanani naka poyonto atkokha, atkokmani pore search khlaikha. Search khlaimani pore o Hyundai gari o total 76 packet chikon chikon khe gajani packet mankha. Abo onuman nini weight wngkha 105 kg. Ebong tei kaisa hwnkhe DL je contraband, o contraband no bahaino atkogwi search khlaimani pore total 99 packet oro gari bisingo bahaino gaja, dry ganja suspected abo packet recovery wngkha. Recovery wngmani boni total weight wngkha 1097 kg. Hwnkhe boni bazar onuman mullo wngkha 1 koti 20 lokho moto wngnai. Koijon arrest khaikha? Arrest khlaijakha duijon duijon khlai, total charjon tabok arrest khlaijak. Okay. Abasani Shekhari Kokthum, Bureau Report, Khupui.